Республикӑн ял хуҫалӑх министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 160 000 гектар ҫинчен пуҫтарса илнӗ. Вӑтам тухӑҫ гектартан 27 центнерпа танлашать. Пысӑк кӑтартупа Елчӗк районӗ палӑрать. Мӗнпур ҫӗр лаптӑкӗн 75 процентне вырнӑ. Районти хуҫалӑхсенче ҫӗрулмине пуҫтараҫҫӗ. Иккӗмӗш ҫӑкӑра 273 гектар ҫинчен пухса илнӗ. Унӑн вӑтам тухӑҫӗ гектартан 223 центнер. Пахча ҫимӗҫе 363 ытла гектартан пуҫтарса кӗртнӗ. Выльӑх апачӗ хатӗрлесси те малалла пырать. Хуҫалӑхсем 100 000 тонна утӑ, 272 000 тонна сенаж тата 49 000 тонна силос янтӑланӑ. Чӑваш Енри хуҫалӑхсем кӗрхи культурӑсене акма 78 000 гектар ҫӗр сухаласа хатӗрленӗ. 22 000 гектар ҫинче ака ӗҫӗсем пурнӑҫланӑ. Республикӑри ял хуҫалӑх министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, пурӗ кӗрхисене 105 000 гектар акса хӑварма палӑртнӑ.